E lei no a yega parlamento ainda. Esei nos mester ta sigur, ban bisa, hopi duidelijk riba djele. En berdad nos sa cu colega Misha di parti di coalicion di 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 con ta bisa? Di gobierno, dus di di fraccion en todo caso den den parlamento hunto cu e señor Miguel Mansur di Accion 21 ta iniciativa initiatiefnemersnan di un ley presenta locual ta regarda e parti di matrimonio di mesun sexo den parlamento. E ley riba su mes ta canando su trayectoria. Eigenlijk tin dos cos ta pasando na mismo tempo kinan. Nan ta canando e trayectoria di ley pa Aruba por acepta matrimonio di mesun sexo den na Aruba. So una bes bo pasa e ley ta Aruba ta acept'el. Na mes momento tin un grupo cu a bay hues, a bay corte. El a pèrdè den promé kaso, el a bai bèk den hoger beroep, el a gana e kaso aki pa Aruba por aseptá en todo kaso lokual ta trata e parti legal, nos mester asentuá e parti legislativo legal, pasobra pa misa e no ta konta lógikamente, pa aseptá i rekonosé pa ku por aseptá matrimonio di mesun sekso den nos sistema konstitushonal. Nos sa cu gobierno mester ta tin un decision cu e mester a tuma recien cu si e ta bay den Corte di Casacion si of no pa locual ta trata bringa e parti cu un huez a dicta ariba un parlamento mes kico eigenlijk lo mester worde introduci. Sinceramente si ami ta para pa igualdad si, pero naturalmente nos no mester asocia Igualdat ku simpelmente e parti di aseptá matrimonio di mesun sekso so. Igualdat tin hopi tereno. Esunnan ku sa ku ama traha na CBS sa ku igualdat no ta bin simpelmente pa un hende hòmber i un hende muhé ku ta skohe nan mesun sekso i kier kasa. E ta por ehèmpel igualdat den e parti laboral, igualdat den e parti di muchanan si nan tin mesun derechonan si òf no. Mi ke mende e diferensia entre hòmber i muhé. Paso antes hende homber ta ta manda hende muher poco poco a cunsa haya derecho den e mundo, e mundo mes, imagina bo e mundo laboral, tur esey ta igualdad. Logicamente mi ta pa, ora bo wak e scope di e palabra, no, pa mi anto pesey mi ta, mi ta acentue y mi ta trece dilanti asina, pa e ta duidelijk cu igualdad no ta simpelmente matrimonio di mesun sexo so. Igualdad ta un scope hopi mas grandi cu simpelmente esey. Lógicamente mi ta para pa igualdad, pero tambe mi partido politico tin un, nos ta yama esey, ya, un, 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 nos, nos, nos militancia, nos hendenan cu ta support nos, cu nos mester scucha tambe. Si ami ta cla pa responde cu si ami lo acepta e ley ki si of no, pa prome, na prome lugar, ami lo bisa ban warda e resultado di Corte di Casacion si gobierno a tuma e decision aki, pasobra si Corte bisa nos cu bo tin cu acepte, guess what, nos no por nengele, bo tin cu acepte na Aruba, esey ta uno, pero tampoco mi no kier sinti cu mi ta memey di dos partido cu kier haci por ta politica cu e hecho aki y ami ta ami ta haya hopi lamentabel pa haci politica cu e hecho aki, pasobra na final di dia mi conoce hopi hende asina. Si boso konosé mi betoog tempu ku nos a pasa registrashon di mesun sekso, boso sa kiko mi a para p'e e tempu ei i mi ta keda para p'e. Mi ta keda para pa e grupo aki, pero tambe teniendo kuenta ku tur hende nan opinion, pasobra na final di dia komo polítiko no ta bo opinion so ta konta, e ta e opinion di tur esnan ku bo ta representá para akinan, pero e grupo ki mester sa ku ami ta para pa nan. Ami konosé hopi di nan. Tin hopi di nan ta hopi serka di mi, pero hopi di nan no ni mester e show aki. Hopi di nan no mester di yega te asina leu.